Good day mga parts. Graduation karon sa atong tulungaan PACI. Ug sayo kay ko kay alas 6 pa lang sugdan na ang pasok. Big shout out din duha nga patigyon sa iyo ha. So naguro sila. And while waiting gigrab nila ang opportunity nga mag picture sa sila. Unya kay hapit naman magsugod. Lumbanay na dayon ug suot sa tuga. Kaway naman dyan. Alright. Oops, by the way mga parts. Sa mo graduate. Ang igsuon ni partner nga si Angela. What is up, Clamor? Imo rin yung nakabuot ang dugay nimong gipaabot. Congratulations in advance. Nagkadaghanam nga graduate sa panahon na. Unya kay hapit naman sugdan. Selfie din ming nanay. Nag-instruct na rin sa mamedin sa MC. Oh, smile sa di habi. O diba na disturbo sila. Oy go, kumusta man tong plataporma diha? Big shoutout kay Ma'am Gladys. Shoutout po sa atong elementary principal ug ni Ma'am Shalem. Si Basilio. Sisa! Grabe ka tayo. Ay, marag di mo! Di mo niya, di mo! Nag-announce na rin ng MC para formal nga sugdan commencement exercises. So mao to gi-briefing na ang tanan ug ang kada usa gipang assignment. Let's do this. Congrats kay Bay. Congrats. Congrats love. Congrats me. Congrats. Bato ba yun ang bata? Tingnan sir. Congrats. Congrats. Smile. Congrats. Arden, congrats. Japan. Congratulations. Congrats, Jo. Congrats. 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 Congrats, Nick. Rel. Congrats. Congrats. Yes. Da. Da. Johnny. Congrats. Congratulations. Ipasa na po kabor. Congrats, Sai. Congrats, Ron. Congrats. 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 Ipasa lang yun. Congrats. Congrats, friends. Congrats. Human ni paso ang mga graduating students. Gisundan din kini sa mga faculty and staff. Gisunod na din ang mga board of trustees and participants. Ug formal nga gisugdan. Pinagi sa entrance of colors. Of course, ang tapan ako ng panahon na ang Wizard sa Filipino program. Di yun basta-basta. Inspirational message ato ang guest speaker. Ug sa tunga-tunga sa mensahe. Dunay niabot unexpectedly. Pero nakabalon gid mo kinsa na siya. Dili siya artista pero sikat sa social media. Dulo sa kadaghanan. Tungod sa iyang kamayog batasan. Simple ra nga tao pero sa kinabuhi positibo. Ang iyong pag-abot, Elias JTV. Uhahay. Langta kanunay. Human sa mensahe, presentation of graduates. Gisugdan sa law, sa nursing, sa education, and the rest of the programs. After that, confirmation of graduates, pledge of loyalty, and here it comes, receiving of diplomas. Sa lakad, Angela Jean Germata. Sa Morin, Zoe Pegole. Espinosa Jandre, cum laude, with a general rating average of 97%. Gabriel Hapa. Dayon. Congratulations. Congrats sa Congrats. Congratulations. Alabang, Congratulations. Congratulations. Vanessa Dula, Congratulations. Congratulations. Delano, Ekas, Ian
Congratulations. Kumar, Congrats. Izan, Congrats. Congratulations. Picture kami. Isaac Esteban, Congratulations. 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 Nag-edit na Ruby, rin. Iris, Congratulations. Sobel, Christine Barbaso, cum laude, with a graduating average of 94%. Congratulations. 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 Nueve, Congrats, Juan. Catulana, Rica Blanca Limone, Debia, congrats. Antumo Daniel, Congratulations. Laban-laban, Beverly Tumiktik. Lianas Margie Pinaganta. Odie Shannon Joy Bukuran. Pinaganta Annabelle Pico. Lantaon Mary Grace Manda. Ako may nag-picture. Ug human sa receiving of diplomas, gikanta din nila ang lang graduation song titled Dreams We Hold. Well, you deserve for it. For how many years you have been waiting for this time, and there you have it. You have your diplomas, you have your togas, and you have already there celebrating this success.